3 meters anke dolo, 3 meters lake solid, liquid lapen ke gases. Solid, liquid, gas anke, so bang first scientist ke discover cheng piti pulo. Serendipity mane English pen ke serendipity mane by chance. Lasi by chance kelonglo so bang ke, lasi by chance so idea bang longlok pusi pulo. Lasi itum first apot chinam dia pram sami itum along non dak abang ke itum along mane chinam sna mane kosonlo inghun ke form. But have we come to the point where we can control the weather? Cloud seeding is already used in China and Thailand to tackle air pollution. ये है proper cloud seeding का नतीजा। Lasi itum inghun along sami itum along 3 meters do, itum school along sami charli longlo lapen 3 meters anke dolo, 3 meters lake solid, liquid lapen ke gases. Solid, liquid, gas anke tinta particles itum along dolo, lasi so apot abang ke lalo solid mane akangtang. Example, ice odi, borop angklenglo, lahan ma itum solid pusi pulo, lapen det pen so apot borop abang ako melt lo pulote lahan ke liquid pulo. Ako so apot melt alang lo pulote lahan ma ako det pen ako water vapor sangko angsong ang ui damlo pulote lahan ma ke gas si pusi pulo. Itum lasi gas anke water vaporize pusi pu dia ta choklo lapen lalo. Lasi la tinta particles abang si mane metals abang dak abang ke use mo, matlab ke kecharting lo. Lasi la tinta metals abang kecharting abang lalo mane inghun kecheplang ya form abang ke lason lo ya mane kaduk si chinilo pen first angko la, laso apot angko la ang-u cheplang det la gas pen angko, gas pen angko hangsong dampo, borop angko cheplang thudet. Ko so borop cheplang thudet pen sami angko la ber nangklo thu, angko alang cheplang thu, liquid pen cheplang thu. Yo lason han itum boi condensation pulo, lason ma kipu abang ke. Lasi condensations pulo, lasi lason a-process si mane inghun sami ke form lo lake. Lasi first abang ke little little droplet hedi, mane sap sap droplet mane 1 millimeters pen sami bip pen angkon ani so a-droplet si million million si angsong chepangrum dam upo, itum theklongle mek pen bon sami achit chit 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 lason lang droplet hedi, lason abu he, lason a-droplet si asap sap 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 chepangrum si pura million million si angsong dampo, ui dampo, lason uilo. Hadak mane ingsam dampo, angsong ke temperature ingsam um didi, lasi angsong dampo, laso apot ingsam dampo, chepangkleng chet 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 po. Achit o pen sami ako collide po, mane chetongpo, ice crystal cheplangpo lapen thechetpo, thechet thechetpo. Motro pura dik dik tik tak lake chetong bom, thebom, thebom, thebom po. Laso apot abang pura chepangrum upo, la chepangrum olo pu ansi dak inghun ardik lo, a-ozone do olo, mane ekdom ardik olo, laso apot abang si ako nangklo thulo, mane i-melt po, nangklo po lason lo. Lasi lason thakthak si duita itum along sami inghun sami a-type do, isi abang ke ako lapen angsong si itum lam te dodun didi. Non lason la inglong aber blang hotel ha mane inghun sami ingtuyo o lok o di, lason abang ke si mane hala abang ke pura cheplang pamekat, mane isi layer sami arthat the thin layer hedi lason lason ing-ar o, laso apot ing-ar o, lasi la abang ke si ice crystal si cheplang apot bo hala abang ke pura borop paklang pathang kling la abang ke. Lasi la aber pen duita dolo, lasi laso apot abang si mane i-melt po, lasi ingjir po si aber nangklo. Bon sami aber nangklo sami itum la high humidity dolo pulote ladak mane lang si nangklo po, high humidity di mane la tomon nangphang ok, angsong jongsi tomon phang ok o pulote la aber nangklo sami ingjir lapo, laso apot amu si lang si nangklo po. Lasi jongsi angta angsong along abang si high humidity kali, ajat kali, lason ekdom low humidity mane ke angsong la tomon kangsam ansi itum low humidity pulo. Example, itum weather along la check sami hadak toktok mane di humidity ko-an si do ma jan ma sami lalo. Lasi lason pulote lason ingsam o angsong pulote low humidity pulote, laso apot arve nangklo pulote dak abang ke borop mane ice si nangklo po. Lasi lason lo process abang ke lalo. Lasi lason thakthak si itum along sami 1943 ahut abang ke itum along lalo, 1943 abang ke Doctor Vincent Schaefer sami alang sami 1943 abang ke ka-discover chenglo. Laso apot ka-discover pen chenglo sami thanam di mane by chance. Laso apot by chance mane hala fridge, refrigerator som ta klemlo, fridge along sami hala do mane di, example la deep freeze pu system hala lason alang ma klemlo, pare dak abang ke isi experiment klemlo so he. Alang sami experiment klem by chance longloklo. Laso apot sami water vapors abang ui pen damlo angsong. Mane chikalek dam ulo, mane lason example glass do jat do sami dak pu cherulup te dak abang ke mane lason lo, lason ang-ui po cherap o di tim di, lasi lason chekalek o di water droplet asap sap sami lason chepang um o di. Lasi dak pen sami la idea longlo mane inghun ke form ta lason lo jat lo sami la chinilo, la tem sami angko ladak bisi angko non ma ketong pangsai mete lason te koson lo pulo. Angko next step lang pon thuno. Laso kepon abang ke alang sami ice crystal. Ice crystal apot abang ke use thulo. Lasi ice crystal mane pilo. Lasi ice crystal mane ke halalo. Itum along lason fridge along use tho lahai lo. Lasi mane borop angkleng di lason lo. Lasi lahan si itum ice crystal si pulo. Lasi laso ice crystal abang ko-an lo, laso abang ke alang sami bilo. Laso apot kebi mai sa sekali mai. minus 78 degree anvet, laso apot abangke dam un ke, lasi minus 78 degree Celsius kangsam unlo, lasi laso apot abangke angsong dolo, mane dak jokdunlo, amat aphi abangke mane pangkleng de pranglo, anke a-process seme sulidetlo. Lasi alang dak pensi idea kelong chenglo, Doctor Vincent Schaefer seme alang seme kelong chenglo, scientist seme. Lasi ladet pen seme alang try lo aphi abang 13 November 1946 abangke alang seme ke-try am chenglo, aeroplane me angsong damlo, USA New York na damlo, laso New York Mount Greylock pu inglong na damlo, laso side na dak angsong inghun dolo, ladak seme alang laso apot angsong dam pen plane pen angsong damlo, laso aber abangke ako la ice crystal abangke paklomlo. Laso ice crystal kepon lake 2.5 kg apini ansi keponlo dak aeroplane pen seme, ladet pensi angsong paklo dam prelo, laso inghun along parke direct si men jangphitlo laso abangke. Lasi la hansi cloud seeding pu amen kachelong chenglo sudlo lapen ke first lo, lasi alang seme credit seme chelonglo. Lasi la nonpu seme cloud seeding komatlo semar tel Vincent Schaefer aphan helo si credit seme kelonglo. Lasi lason athasi ako inut scientist dolang, William Rich seme alang seme try dunlo, mane lake isi mane ang ber pen kap ap ya di, lason si cloud buster si kurilo, blaster lo, Cosmic Orgone Engineering Project seme klemlo, amen seme tum chinipo, isi labangke fraud lo, mane halaso credit kecho-en aphan si alang seme try lo, mane a-machine seme thang suilelo laso apot abangke anta. Lasi lason athasi ako inut scientist dolang, hala abangke mane ice crystal mane isi a-question dolang seme, question si selam apotlo. Lasi laso scientist amen lake Doctor Bernhard Vonnegut pulo. Doctor Bernhard Vonnegut abangke laso scientist abangke lasonlo, mane experiments klemlo alang seme, laso apot det lo, mane kaprek idea pen dui pulo ho, pila di, laso apot idea pen abang klemlo, laso apot abang alang ke-use, ke-mix lake chemical, ladak abangke silver lapen iodide si pangrumlo. Si laso apot silver pen iodide seme pangrumlo duita, laso formula abangke AgL pulo. AgL mane silver pen iodide pulo. Laso apot abangsi duita mix ball seme dak seme isi a-seed, mane a-form, mane a-result longlo, dak cloud seed seme kelong chenglo alang seme, si cloud seed so labangke mane aso pen seme ice crystal use pin pen seme. Lasi cloud ladak la han kepu abangke itum cloud condensations nuclei pu ta pulo, kalite cloud seed pu ta pulo. Lasi laso scientist seme aphi abangke discover lo alang seme, lason alang seme use lo, jatlo lapen ke medetlo laso apot seme. Example, cloud seeding abangke lalo mane inghun mane nane itum along arve pajam de ya pu bon e bon seme itum mon jongsi lapu pen vanglo pute laso inghun konang den si pajang ni ma lapen dak ko mentu si pajang ni ma penap kejang ni bot pini pajang det jo, lasonsi monit atum seme control unchot laso apot seme. Lasi laso apot abangke inghun avepin pen abangke padokok si arve pajang na phrui abangke lake un-e, laso abangke laso technology kelong ma lalo mane ke itum along nane nonson biya do dak ke important pik arve pajangje pulote laso inghun abang nane pondet pon nane arve pajang abrong jo, lason jalo mane laso inghun abangke. Laso mane laso technique abangke lason mane arve han di direct arve pajang dap aphan mane arve jangdet o seme direct arve pajang dap aphansi laso process abangke use lo, laso pini arve cloud seed pu abangke. Lasi laso abangke inghun jongsi ave pulote arve seme pajang thelo, jongsi example non hadak kejang ni apot ta pen dak pajang det jo, lason jalo laso process abangke. Lasi laso apot control ba lalo lapen first itum along laso apot ke-use chenglo 1946 si ke-use chenglo. Lasi 1946 pu use lo, ladak pen ke aphi dam lo ko November 1955, November 1955 abangke Thailand along recho pu seme try lo, laso apot seme alangtum lo adim lo longle seme kreng pi an, lasi laso apot krenglo. Anparke laso apot abangke use lo alang seme, laso apot first use chenglo dak alang seme Thailand along seme lata inut lo. Labangke 1955, 1955 seme alang use lo, project amen abangke lalo Royal Rainmaking Project pu helo alang seme laso amen kebi seme, lasi non pu seme laso apot abangke mane a company abangke dokok effect han ke, keruk ke, mane kekhang ni han, drought effect mane nonson la longle hui chinghang lap jo lason seme laso drought effect abangke khang ni han. Do lake Department of Royal Rainmaking and Agriculture's Aviation pu seme alang seme chibidak lo, non atum seme screen along theklongpo lahenlo. Lasi Thailand lo. Lasi pen aphi abangke later ko-an lo 2001 ahut abangke alang seme han seme isi credit seme pilo. Laso apot credit pi abangke Eureka Organizations awarded seme alang king la Thailand arecho seme longlo laso abangke. Pen seme itum along vangthulo pute itum along India along. Lasi India along itum along first use cheng laso apot abangke itum along ke lake cloud seeding operations abangke dak conduct abangke itum along India along ke 1983, 1984 pen ke 1987 ahut si laso abangke ke-use chenglo. Itum along India along ke laso ansi itum Tamil Nadu along ta use lo. Lasi laso abangke mane drought hedi mane longle kekreng do ho lahai mane keraidunji aphansi laso abangke cloud sitame use lo, Karnataka government sitame laso abang use lo, laso abang use abangke dak cloud seeding lo ke 2003 lapen ke 2004 sitame lang tame Karnataka along ta use, 2008 ahut, 2008 sitame Olympic ahut ta dak China along sitame laso abangke use dunlo itum along cloud seeding na mane first ceremony opening ahut abangke la arve jangjedet ning pusi laso cloud seeding ke-use si mane pondet laso sitame. Itum along February 2009, February 2009 sitame China along abangke isi drought situations vanglo hedi, laso longle na khreng lap jalo, ekdom pura han na cho-ino jat heno laplo, laso abangke laso apot use lo cloud seeding, laso abangke pura 3 days anke borop sitame khloletlo, lasi 3 days sitame borop khloletlo, lede penke 12 ta road an bai pura block cheklo, laso abangke la isi ke safe han pulo, laso abangke la-anlo. Lasi lason athaksi kaprek kaprek sitame dopiklang itum along chethan amte mane itum along hedi kachethan amte pini piklang Vietnam War ta use lo, hailo mane kaprek kaprek heno sitame use pon hai ta do-olang. Lasi itum chethan amte video sitame dingpik bon sitame nangkelang tong avedet pote mane chepaduk nak pu la, kone chepaduk sitame lalo. Lasi hope nangtum sitame understand mo pusi ning thelo. Lapen nangtum kopisi matha ma sitame si lalo mane cloud seeding mane kopima abangke lalo nangtum sitame chinilo mane itum along direct ke mane arve inghun avepin ke itum arve pejang thekthe lapen ke inghun konatsi pajang ne ma pon thek lahenlo, lasi cloud seeding a-technology pu tame lalo. Lasi cloud seeding bai kadokave sitame Karbi Anglong atum sitame chinipo non abangke, hope ning thelo mane chinipo si ning thelo lapen ke nangtum kopisi angning matha ma sitame comment sitame pachini tha lapen nangtum jongsi laso apot ning hang lapen ke kadokave atum sitame pachini, share tha laso video sitame, lapen like, comments abangke tenere non nangpinon mane ning pachirung chethan. Next video ke semar han sitame lalo. Pini video balan helo, kardom.